Fioccano i fogliettini gialli come se piovesse. Occhio! Fabrizio! Dai! Lucio!